Salum, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, meriah ukurta dingen ngataken bujur kita man Tuhan. Banci ka kita pulung ras-ras anak jabunta, i bas kita ngelakoken PA bersama kategorial. Kasope si benaken, rende kita lebe arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 209 ayat 1 ras 2. Perpulungen ersadalah ngikutken pedahna, bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampat-sampaten, bage kap pedah Dibata si keleng-kelengen. Gereja Kristen sikaplah ersada paguhlah, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Peturah kiniteken pe ras dame kerinalah, ras si keleng-kelengenlah ngikutken Tuhanta. Ras kita ertoto. Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu, Bapa, erkiteken tergejap man kami penemanindu kegeluhen kami seh i bas paksa enda lit kami i bas mejuah-juah, kapulung kami ras seisi jabu kami, guna ngelakoken PA bersama kategorial. Makana Bapa, pemenana seh kari ku pendungina, PA kami enda iendesken kami ku bas tan kekelengenNdu saja. Bage pe Bapa, kemahenNdu si pakeNdu guna nehken kataNdu i bas PA kami. Mindo kami Bapa gelahna Kam si ngurapisa, Kam mperlengkapisa, nambahken kepentaren gelahna kataNdu pe banci isehken man kami kerina anak-anakNdu. Guna banci ka pe jadi gelemen geluh kami i bas kami ndalani kegeluhen kami i bas doni si dem alu perbeben enda. Adi lit kuasa-kuasa si atena ngganggu kami pe i bas kami ngelakoken PA enda, mindo kami gelahna ipedoh Kam i bas kami nari. I babo si enda kerina Bapa, alemi Kam pe salah ras dosa kami. Reh kami man baNdu ngendesken pertoton enda arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Bahan PA-nta i bas paksa enda ibuat sue ras bahan PA Moria GBKP, e mekap surat Paulus man Titus, e mekap Titus 2 ayat 1 seh 5. Iogeken kami bagenda katana. Pengajaren si tuhu-tuhu. Tapi kam, ajarkenlah si sentudu ras pengajaren si payo. Katakenlah man dilaki si enggo metua, gelah jore min ukurna, mehuli lagu langkahna, dingen ngasup min ngkuasai dirina, bage pe gelah tuhu-tuhu sehat kinitekenna, erkeleng ate dingen megenggeng. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncekuraki kalak si deban, bage pe la banci nagih minem anggur. Ia arus ngajarken si mehuli, Ngajari diberu si nguda denga gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna, gelah ngasup ia ngkuasai dirina dingen nggeluh badia, gelah beluh ia ngaturken jabuna dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna, gelah alu bage ise pe la ncekuraki berita si rehna i bas Dibata nari. Terusken kami ku ayat si peenemken, bage pe ajari anak-anak perana gelah ngasup ngkuasai dirina. Terjeng jenda ogenta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tema PA man banta si enggo iaturken e mekap nikapken kegeluhen gereja. Arah bahan enda persengeti man banta, maka kepeken kita kerina selaku anak-anak Tuhan ikut ertanggung jawab guna nikapken kegeluhen gereja. Tentuna kegeluhen gereja si mehuli, si ngena ate Tuhan, gelahna arah e pe kerinana banci ermulia gelar Tuhan. Bahanta i bas paksa enda e mekap surat si nisehken Paulus man Titus. I ja Titus enda e mekap teman Paulus erdahin si nampati ia i bas dahiken dahinna. Surat Paulus man Titus enda isehken e mekap tupung Titus sangana i Pulau Kreta. Tujun Paulus i bas erbahan surat enda man Titus e mekap gelahna ipejori Titus min dahin-dahin si perlu denga idungi i bas paksa e. Erkiteken i bas paksa e, kegeluhen-kegeluhen kalak si tading i Pulau Kreta enda pe lit je lanai mehuli perdalinenna. Adi siperdiateken i bas Titus 1 ayat 12, sidah maka enda me piga-piga kerna kegeluhen kalak Kreta. E mekap perguak, bali ras rubia-rubia si merawa, rangap, perkisan. Erkiteken si enda me maka perlu kal iajarken alu la tanggung-tanggung, gelahna banci tuhu-tuhu kinitekenna. Tapi sope Titus erdahin arah pengajaren, Paulus leben mpersingeti Titus enda gelahna i bas ngajari kalak si tading i Pulau Kreta enda, Titus arus ngajarken si sentudu ras pengajaren si payo. Arah bahanta ndai i bas ayat 1, uga Titus ipersingeti Paulus e mekap ibenai alu kata, "Tapi kam." Enda situhuna sidah ncidahken makana lit i je ajaren-ajaren si payo, si la erguna, si encedai perpulungen i Pulau Kreta enda. Erkiteken bagenda me maka ipersingeti Paulus Titus enda, "Tapi kam." Maksudna, "Tapi kam ula bage." I bas si enda Titus arus la banci seri ras kadan-kadan si bagenda rupa. Arus Titus berani tampil beda, menentang kerina lagu langkah si la mehuli enda ndai. Seterusna Titus pe isuruh guna ngajari terpuk si erbage-bage i bas perpulungen enda, sue ras umurna ras pendahinna. Dingen pengajaren enda ibereken alu rinci, gelahna jelas kai kin masing-masing terpuk-terpuk si lit enda ndai kerna tugas ras tanggung jawabna. E maka ipersingeti si pemena man dilaki si enggo metua. Persingeti gelahna jore min ukurna. Ukur, ya, arus jore i bas ndalanken kerina dahin-dahinta. Kepenting kal uga kita memanage pikiren. Tole pe ipersingeti man dilaki si enggo metua enda, gelahna mehuli lagu langkahna, ngasup ngkuasai diri, sehat kiniteken, erkeleng ate, megenggeng. Enda kerina gunana gelahna dilaki si enggo metua ndai banci enda jadi usihen man si nguda denga, bage pe man anak-anak selaku generasi penerus. E maka si peduaken ipersingeti ka man diberu si enggo metua. E maka gelah bersih lagu langkahna, bagi arusna, la banci ncekuraki kalak si deban, la banci nagih minem anggur, arus ngajarken si mehuli, bage pe ngajari diberu si nguda denga. Tuna selaku kalak si lebih metua, uga ka je ncidahken usihen-usihen dingen mpersingeti man si nguda denga. Gelahna si nguda denga enda pe banci keleng atena perbulangenna, keleng atena anak-anakna, ngasup ngkuasai diri, nggeluh badia, beluh ngaturken jabu, bage pe patuh man perbulangen. E makana si peteluken ipersingeti ka man anak si nguda denga, anak perana. Gelahna anak perana enda pe ngasup ngkuasai dirina. Erkiteken kalak si nguda denga, anak perana enda melala kal tantangen-tantangen si penting kal je lit i bas ia guna ngkuasai diri, nimbak keinginen-keinginen daging, gelahna i bas si enda kerina lagu langkahna pe banci tetap ncidahken selaku anak-anak Tuhan. Tapi sope ndahiken dahin-dahin si harus iajarken Titus enda ndai man kalak si tading i Pulau Kreta enda, erkiteken pengajaren-pengajaren e arus ka ilakokenna man kalak si lebih metua asa ia, kap man dilaki ras diberu si enggo metua, bage pe dilaki ras diberu si nguda denga, e maka Titus pe harus i bas dirina lit je hal-hal si mehuli si harus ipersiapkenna. Ia harus jadi usihen i bas kerina dahin-dahin si mehuli i bas kai-kai pe. Harus kalak si tertutus ate, arus ergiah-giah ukur i bas ngajar, bage pe makeken kata si payo si la banci ipandang kalak. Enda me si harus ipersiapken Titus dirina. Bahan PA-nta i bas paksa enda mekap alu tema nikapken kegeluhen gereja. Tentuna kegeluhen gereja pe arus tetap ibereken pengajaren-pengajaren, gelahna erhulina terus kegeluhen. Enda me tujun pengajaren. E maka i bas si enda tentu perlu tetap isehken pengajaren, bage pe kerina ka kita ikut i bas nehken pengajaren enda. E makana i bas mereken pengajaren enda pe harus ka dirinta pe sipersiapken, gelahna bas pengajaren si lakoken kita pe lit idah kalak hal-hal si mehuli si lit jadi usihen bas kita, i bas kita nehken pengajaren e. Apai ka i bas nehken pengajaren-pengajaren adi ilakoken man kalak si tuan kasa kita? Tentuna enda sada hal si mberat, tapi i bas kita pe, lit je si man usihen. Mbue banci idah kalak si mehuli i bas kita nari, makana i bas kita nehken pengajaren ndai pe banci enda ialokenna. E makana i bas pengajaren-pengajaren enda pe, marilah ula kita biar-biaren nehken si mehuli. Ula bagi usur si begi, ABS, asal bapak senang, ya, uar banca senang. Lit pe si man pekenan, la pedah sikataken, kitik ka kari ukurna, segat ka kari atena kuteta. Tapi i bas berngi enda kita ipersingeti, maka la bage, harus ipersingeti terus. Persingeti si sentudu ras pengajaren si payo. Janah i bas si enda pe peran orang tua seh kal pentingna erkiteken e me si nidah anak-anak, e me si idah kalak si lebih nguda asangken orang tua enda, tentuna enda sangat mempengaruhi generasi gerejanta. E makana sebagai orang tua pe harus sicidahken biak-biak si mehuli. Marilah sibegi kam katep tua-tua keladi nina. Ka tua-tua padi nina. Semakin tua semakin berisi, semakin tua semakin rendah hati. Jadi, i bas gerejanta pe, sue ras keadaan si lit i Pulau Kereta enda ndai, kita pe lit kang terpuk-terpuk, ntah pe kategorial si enggo iaturken i tengah-tengah gerejanta. Lit kategorial Saitun, Mamre, Moria, Permata, bage pe KAKR. Kerinana enda iaturken dingen ibagi kategorial enda ndai. Tentuna enda labo gelah lit je terjadi persaingen ntah pe tandingen sada ras si debanna. Tapi tujunna emkap gelah banci ratur pengajaren Kata Dibata. Pengajaren e banci lebih khusus isehken. Bage pelayanen pe banci lebih tepat sasaran. Bage pe banci isehken pengajaren enda rikutken situasi i bas masing-masing kategorial enda ndai. Makana i bas kerinana kategorial si lit iaturken i bas gerejanta pe, marilah kerinana kita saling mendukung, si sampat-sampaten, si iah-iahen. Makana i bas kategorial si deban pe, adi enggo lit iaturkenna program-programna pe, banci ka ras-ras kita ikut buat bagin. Sidukung ka programna kai banci silakoken. Mungkin i bas paksa enda, karena i bas paksa enda arus i rumah kita ngelakoken PA, PJJ, bage pe kebaktin Minggu. Mari, tapi banci piga-piga hal banci kita mpersingeti sada ras si debanna. Wah, Mamre mpersingeti Moria, Moria mpersingeti Mamre, orang tua mpersingeti anak-anak. Lit kegiatan Permata sidukung. Ras-ras muat bagin i bas PJJ tengah jabunta. I bas PA bersama bagenda ras-ras kita muat bagin. Pegancih-gancih ka kita i bas jabu si mbabai acara. Sebagai song leaderna, ras-ras erlajar. Tentuna enda pe sada hal uga saling mpegegehi sada ras si debanna. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari dage arah bahan PA-nta i bas paksa enda, uga gelahna kerina kita banci ikut muat bagin i bas nikapken kegeluhen gereja enda. Terjadi koneksi yang baik antar kategorial. E makana mari sipakekenlah kesempaten si lit sue ras situasinta guna banci tetap mereken pengajaren-pengajaren. Siajarkenlah pengajaren si sentudu ras pengajaren si payo. Silakokenlah pengajaren si membangun kinirsadan bagi silakoken Paulus i pulau Kreta enda. Ikutlah kita muat bagin bas kerina kegiatan-kegiatan kategorial si enggo irencanaken. Bage pe sada ras si debanna, arus ka kita sipehagan pekepar, tuna saling menghargai, saling mendukung, gelahna kerina dahin-dahin e banci rator. Makana sirgan ka kita kerina sesama pekerja pe si lit i bas gerejanta. Gelah alu bage, dahin-dahin pengajaren ndai pe banci kerina erdalin alu mehuli, kegeluhen gerejanta pe wari lepas wari erhulina, arah kai si nilakoken kita pe banci idah kalak uga kin kegeluhen selaku anak-anak Tuhan, alu bage arah dampar kegeluhenta pe ermulia gelar Tuhan. Endam kata Dibata si banci ipeseh kami, sue ras bahan PA-nta i bas paksa enda. Tuhan si masu-masu kata enda. Amin. Ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur arah kataNdu si enggo banci ialoken kami i bas berngi enda. E makana Bapa, pegegehiNdu kami kerina anak-anakNdu, gelah kami pe banci makeken wari-wari kegeluhen kami guna mereken pengajaren si sentudu ras pengajaren si payo. Gelahna alu bage, kami pe ikut kerina muat bagin i bas nikapken kegeluhen gereja. Banci iusih kami ka pe uga Paulus nehken pengajaren si banci mbangun kinirsadan. Alu bage Bapa, kinirsadan i bas kerina kategorial si lit i tengah-tengah gereja kami pe banci enda kerna erdalin alu mehuli, sipehagan kami pekepar, dingen ikut ka kami erpartisipasi i bas kerina dahin-dahin gereja. Ka tetap ipengasupNdu dingen iperlengkapiNdu kami i bas ndahiken dahin kami, Kam si nambahken kepentaren, gelahna dahin-dahin si enggo seh man kami, guna ipakeken kami i bas kegeluhen kami pe i bas kami ngajarken sada ras si deban, ngasup kami ndalankenca bagi si ngena ate Tuhan. Endam pertoton kami, Bapa, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. E makana meriah ukurta, enggo ka banci sibegiken Kata Dibata sue ras bahan PA-nta, keseh paksana sipepulung persembahenta. Tupung siendesken persembahenta, ras kita rende arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 420.